Mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩwĩkwatyo wakwa kana watinda nesa ũmũnthĩ wa kyumwa wa matukũ 4 nĩ Ndisemba, mwaka nĩ wa 2022. Na yu twavika ĩla ĩsaa ya ĩkũmbĩ ya siasa, tũikomanĩa vaa na atongoi kĩvathũkany'o twĩneenanĩsya maũndũ ala maendee vaa nthĩ yitũ ya Kenya, tũimanya yo nthĩ yitũ ĩendete ata, maũndũ meũkonia ũteti o vamwe na maendeeo katĩkatĩ wa maũndũ maingĩ ala methĩiwe maikĩtĩka. Ĩkũmbĩnĩ ya siasa ta kĩthĩo, twĩthĩawa na atongoi vamwe naku we mũsyaĩĩsya, nũndũ twĩkalaa nthĩ vaa kwa vakuvĩ masaa elĩ nũndũ waku. Nĩkyo kĩtumi ngũnengae mwanya naku ũketha nĩwekonia nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ. Na yu ũmũnthĩ twĩthaa twĩneenanĩsya mũno, nĩkwatya aingĩ nĩmwĩsĩ kĩla kĩthĩĩtwe kĩendee nĩ ũneenany'a mũnene ĩũlũ wa nzama ya ũsakũani mĩvaka IEBC, makomishana ana ala mesĩkĩe ta Cherera Four. Nĩ nzama nĩneethĩwe yaseũvw'a va, kana nĩmaneethĩiwe matwawa vaya mbungenĩ, komitiinĩ ya maũndũ ma aki na mĩao, JLAC, na ĩndĩ nzama ĩsu yavikĩĩa na kwona kana asu nĩmaĩlĩte na kwĩthĩwa mayamba kũũngamw'a wĩanĩ kana kwamba ũvetangwa ovisinĩ. Nĩ kwĩanana na petition ila inatwaĩtwe vo, makunĩkĩla meethĩa kweli aya nĩ ta maĩ na mavĩtyo ĩvindanĩ ya ũsakũani, nũndũ mayavikĩĩa na kwĩtha mayũngama vamwe na makomishana ala angĩ atatũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Wafula Chebukati. Na yu matwaa kũla kwĩ President William Ruto report, nake aseũvya tribunal ya kũthũima mĩtuo ya asu. Na yu ũneenany'a nũũkie mũno ngalĩko ya Azimio yasya kana kĩĩ nĩ kĩsiasa, na ano ana mayaĩlĩte kũvetangwa ovisinĩ. Nayo ngalĩko ĩno ĩngĩ ya Kenya Kwanza yaĩtye ano no maendaa mũsyĩ. Na yu ũmũnthĩ twĩthaa twĩneenanĩsya kĩu, nĩkĩthĩwe kyaete mũaanĩko mũno ngalĩko ya ũlei na ngalĩko ya silikalĩ. Na yu woni waku nĩ wa vata mũno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ĩno ya siasa, kũnda ũvikĩe na kũndavya wateta ũsisya we wĩona nĩmaĩlĩte ũthiĩ kana maĩlĩte ũthiĩ na kĩngĩ. Maandamano ala mavangĩtwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio nĩw'o ũsũngĩo wa maũndũ. Maandamano nĩw'o ũsũngĩo wa kĩla kĩndũ, nũndũ ũmũnthĩ President William Ruto nĩwasya kana nĩ sawa matwaĩsye maandamano, matũtavye schedule yoo ũndũ ĩilyĩ, nĩ kenda tũmanenge volisi mekanange malĩ ya mwene nthĩ. Maũndũ asu onthe nĩmo twĩthĩawa twĩneenea vano, atongoi nĩ namo onthe nĩmavikie. Na yu naku neena nakwa kwĩsĩla 2392395, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, Facebook ĩngĩ nĩ Mũtongoi FM, na nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo ya Facebook, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official. Mũtongoi TV Stock FM Official, twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, subscribe. Na ĩndĩ namba sya simũ syĩ vaa kĩonĩ kwaku. Saa sya simũ syavika, kwa ndaĩa, theesya wasya wa TV kana radio yaku, nĩ kenda wangũnĩa simũ yaku, twĩw'ane, ũkũlye ĩkũlyo kana wete woni waku nthĩnĩ wa kĩlungu. Na ĩndĩ twavingũa, tũtambanie nginya mũthya vate kũkoma. Atongoi, nĩkwatya mwatinda nesa, mũtwĩe nesa kwa ala tũteleonana, kwĩ amwe tũteleonana, kwĩ angĩ tũnonanĩte o kyumwa kĩvĩtu, ta mũtumĩa ũya wĩ vaa ya mwiso, kwĩ angĩ twonanĩte ta mwei ũtawathela. Ĩndĩ Ngai nũmũsũvĩĩte, nĩwanzũvĩa. Twakomana vaa, nĩwasũvĩa mũsyaĩĩsya, twakomana ĩkũmbĩnĩ. Nĩenda twambĩĩe o vano nthĩnĩ wa kamera, tumũsya Mũkamba w'onthe vala ũsyaĩĩsye na asyaĩĩsya onthe, nĩ kenda twambĩĩe. Ĩ mbaitũ, mwĩ aseo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Daniel Kitonga Manzo, seneta wa Makueni, na ndyasya kana twĩna mũvea mũno kwa Ngai nũndũ mbua nĩyuie mũno kũndũ kwingĩ Ũkamba na kũndũ kwingĩ Kenya, na kũlingana na ũndũ ngwona kũendete, nĩkwasya nĩkua nginya ĩvinda ya Christmas, na nĩnaĩ ngalĩko sya Ngũũ. Ĩvinda ĩngĩ neethĩa kwĩna mbua, lakini kũndũ kũla kũmũ ta Ngũũ kana Makueni na kũu kwitũ Kĩtĩse, nũseo tũkavanda nyeki, tũkavanda nthooko, tũkavanda ndengũ, na mũno mũno tũvande mĩtĩ. Kũu ngalĩko ya ũmũ tũvande mĩkaũ, na kũu kũngĩ tũivanda mĩtĩ. Twĩthĩĩtwe tũithiũũka na mayuthi, tũivanda mĩtĩ. Na kũla kũvandawa mĩsungwa, twongele masungwa. Kũla kũvandawa maembe, twongele maembe. Nũndũ wĩthĩe nĩtwasũvĩa mawĩthyũlũlũko na tũisũvĩa nzeve. Kwoou nĩna mũvea mũno kwa Ngai na nĩngũkũlya andũ maendee na ũvoya. Ngai atwĩsye mbua na kenda wĩthĩe nĩkweenthwa na lĩu, na kenda wĩthĩe mathĩna ala mekw'o, ĩndĩ andũ mainesa ũnengwa malĩu ma GMO nũndũ meenthwa mena lĩu mwĩanu wa kũya. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mheshimiwa nũndũ wa kũka vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. My brother, karibu sana ĩkũmbĩnĩ kwa savalĩ ũngĩ. Nĩ mũvea Erastus, nĩenda osa mwanya ũũ tũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa ũvingũa mũthenya ũngĩ wa kwĩthwa ĩkũmbĩnĩ. Ninyie wenyu Fred Mbatha FM, na mwĩ ninyie mũtaalamu wa ũteti na ũtongoi ũla ũtonya kũũtavya ũnĩ kwĩ mbua kana sua ya ũteti na ũtongoi. Na nĩna mũvea na ũtanu mũno nũndũ wa ũkwata mwanya ũngĩ wa kwĩthwa nenyu. Nĩkwatie ngwatĩte simũ mbingĩ, aatĩĩi maitũ, ethukĩĩsya, asyaĩĩsya maitũ ala me Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, maimbĩa nĩmaĩle ũmbona tene, onakwa nĩw'a nĩĩle ũmwona tene. Na kwoou nĩw'o twakomanĩa vaa ĩkũmbĩnĩ kwondũ wa vata wa kũneenany'a, na tondũ twaasya walika ĩkũmbĩnĩ, ũyumaalũka nĩwaĩle kwĩthĩwa na mũsakwa kana o kĩndũ kĩngĩ, yu nĩtwalika vo. Na nĩkwatya nĩtũũtembea ĩmwe ũndũ tũtembeaa kwa ũima, na mũvaka twĩse kumaalũka vo nesa, na tũyumaalũka kĩla mũndũ ũkwĩthĩwa na kĩndũ. Kwoou nĩnamũthokya kwa ngoo ĩmwe, tũlike ĩkũmbĩnĩ, na tũitembea ĩmwe. Aya, karibu sana, Bwana FM. Yes, Bwana Nguka, karibu ĩngĩ. Asante, Erastus, na Senator Makueni, Bwana Wanzi wa FM. Ikathi FM, etha ya mũthenya, kana mamenga allowance nĩ Mũtongoi. Etha ya mũthenya. Nĩ mũvea mũno. Ũmũnthĩ nĩ Makueni, na nathi maso, odidi ya Francis Kalama, Senator maso we. Nathi Makueni Malikiti. Nĩmanthaa nzũũ sya, o nzũũ sya kawaida, mbaa syo ici tũsyoka, maisaa nzũũ ii nziũ. Na kĩveti kĩmwe ndiwa nzũũ kwakyo kyambĩa, keka Akamba nĩoĩ, cash crop yitũ nĩ nzũũ. Nũndũ kakombe kaa ka kyai, kaa ka kyai, ka nzũũ. Kala kaini, kala kaini, yes. Kala kaini ka thermos nĩ tewa yĩana. Na wa nzũũ sya 2000, thermos 22, kuliko 20. Syalikala kanetini kekea kĩkũkũ. Kwakwa nĩneew'a mũyo nũndũ neethĩe nzũũ, na mboyũe nzũũ, neethĩe itewa ata. Na neew'a mũyo ũngĩ nũndũ nake mũndũ ũla wĩmĩte nzũũ isu nĩwakwata kyaũ. Na kwoou Akamba tũkwatĩe cash crop ĩla yĩ nzũũnĩ, na nzũũ syĩthawa Kenya mzima, na vai iimeaa vandũ vangĩ, imeaa kũu kwitũ. Nĩtũvandĩte maembe na masungwa na kĩla kĩndũ, okay, nĩtũ focus nzũũnĩ. Na ndimũthokya kĩvĩndĩnĩ tũendee nesa. Ĩla ĩngĩ twaenda ka technical problem nene, Erastus nĩwatewa kaikw'o. Kũ subject ĩsu namina nĩ lakini atilekala kati. Ũmũnthĩ ũũ twĩ vo. Na karibuni. Asante. I look forward to the debate today. Yeah. Na nzũũ ivandawa yu mbua nĩyo ya ũvanda. Tũvande nzũũ. Lakini ve nzũũ neew'a ĩtawa ĩ. Neew'a nzũũ ĩtawa M-Pesa. M-Pesa. Ve nzũũ ĩkwĩtwa M-Pesa. Tũmantha nayo. Wavanda ĩno nĩ ũvanda mala atatũ. Nũndũ no mpaka tũka encourage economic empowerment. Yes, yes. Andũ matini mavandĩte mbemba, syũkũkuwa nĩ nthang'wa, ingĩ syĩkata, nzũũ nĩ kĩima. Aya. Kwoou, Akamba ma Masakũ, nzũũ nĩyo ĩlĩ makwitũ. Na ma Kitui na ma Makueni. Na ĩndĩ nĩ karibu sana ĩngĩ Bwana Ngunga. Na ĩndĩ o vala twatiĩle last week, ũnene we o ũsu, ĩndĩ ũyavw'anene na ũyũ. Nũndũ ĩvindanĩ ĩsu, twĩ vaa wa kyumwa, makomishona ano ana mayambĩte kũũngama wĩanĩ. Yu nĩmaũngamiwe wĩanĩ. Lakini njakwĩe maitũ. Nĩenda twambĩe o naku. Njakwĩe maitũ. Ambao ndũ ambao mĩsĩ. Nĩenda twambĩe o naku, Bwana Ngunga. Watata ũsisya makomishona ano ma IEBC, nĩenda twambĩe o ĩkũlyo simple, ĩkũlyo ene nthĩ aingĩ matonya kwĩtha mayenda ũkũmanya ũsũngĩo. Mo kweli nĩmaĩlĩte kũthi, nĩmaĩlĩte kũũngamw'a? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩla andũ aingĩ nakwĩa, maĩlĩtha maendie, sua ũla maumie Serena. Ona maĩlĩtha kweteelwe, meteelwe. Na eka ngũtavye, ve syĩndũ mbingĩ mũno ila siendee na ila syaĩlĩtha twachunguzie katikati. Ala twasomie literature na fasihi, we read between the lines. Tusomaa mĩstalĩnĩ katikati. Number one, IEBC ĩno nĩyo yasakũie Ruto ta president. Nĩyo yatangazie. Yamũtangazie ta president. Yamũtangazie. Yes, yes. Ĩyo Kalonzo nĩwaisye President Ruto kwatĩĩa nthĩ pamwe. A recognize Ruto ta kyaũ? President. President. Number two, Ruto nĩwe appointĩte Kenyatta ta we reconciliator wa peace in Africa. Nũnonie Ruto, nũnonie former President William, no, no, sorry, former President Uhuru Kenyatta. Kenyatta, yes. Ethiopia, tiw'o nenge? Na nũnamwonie DRC, nũnamwonie kũla ũendete kw'onthe, tiw'o nenge? President Uhuru Kenyatta nĩwetĩkĩlile appointment ya Samoei Ruto ta peacemaker wa Africa. Appointed nĩ president ũsu. Ĩla wa swearing in. Keka ũmũnthĩ ũnasya keka Uhuru ndaa recognize Ruto ta president, ndetĩkĩla recognition ĩsu wanengiwe. Keka Kalonzo ndaaĩtĩkĩla kana Ruto nĩ president, na mwĩta ũmũnthĩ ũũ President Ruto kwatĩĩa nthĩ together. Kwoou in my own opinion, mũsimamo wa Chebukati kwasya kana Ruto aĩ president nĩ justified. Aa angĩ maendaa kũkusya syĩndũ kwoo nĩ side shows. Na mũsimamo wakwa nĩ kana menũke, na mayĩnũka, nĩ kenda tũ constitute IEBC yĩna ũmoja. Nĩnakũlilye kũlya ala angĩ vaa nasye, we keka Chebukati, keka Raila watw'ĩkie president, ũmũnthĩ ũũ Chebukati ethwa? Na yu Bwana Ngunga, twĩkũlany'a ĩkũlyo ĩsu, nũseo wĩsa yĩthĩa, twasye kwa ngelekany'o, asu nĩmaendie ũtee na maũsũngĩo. Nũseo kũĩvĩthany'a? Ti kũĩvĩthany'a. Nĩ kũĩvĩthany'a kana? Ti kũĩvĩthany'a, ngũtavye, kũla mũndũ, eka ngũtavye, wenza ũndũ wevaka mauta mũtwe, kana ũndũ wevaka kĩw'ũ mũtwe. Nũndũ wekalya mũtwe. Mekalye mũtwe, eka menzũ. Na eka ngũtavye nthĩ ndĩkala yĩ divided. Ũmũnthĩ ũũ, we are looking forward to 2027. Nyengetye kĩvĩla kya MP. Na nĩsĩ Maanzo aketye kĩvĩla kya governor. 2027. Ya senator, lakini ete 2027 ndiketya ngavana. Okay, yeah. Twe no mpaka tũ constitute IEBC yĩna ũmoja, nũndũ vaitonya kwĩtha ũmũnthĩ ũũ, matiele mamilo matyo, matiele ma commissioner elĩ. Chebukati aya. No mpaka twĩthe na independent commission kabisa. Asu me ĩmwe na Chebukati. Mepete kabisa. Ĩkethĩwe na commission mpya. Yambie, nũndũ nĩtũ expect review of boundaries. Tũna review na Cherera. Na ĩna wetie vana si Cherera, ona Cherera ũndũ, nĩwe waĩ leader, team leader wa asu maendie. Ũndũ wookie katika IEBC nĩ questionable. Na kwĩie, okay, ICC wa Joho. Na Joho nĩtwĩsĩ vala ũsũngĩa makũlyo make. Kwoou, Cherera ona kũka kwake, aĩ okĩte represent some interest. Okay. Sya mũndũ fulani, kana sya andũ fulani. Aye. Kwoou akũnwa nza, to me, Cherera mathi twĩthe na new team. Na no mũndũ SKM ve kĩndũ wetie, daktari. As a Ruto, a plan to rig elections ya 2027. Awetie yo ya Kajiado. Awetie yo ya Kajiado tu. That is of a very bad statement. Statement ya kana twaĩle kũsiasya every institution that comes in through the opposition, kana ĩkooka kwĩkana ya rigging. Nĩtũkĩte vau Bwana Ngunga, nĩwasũngĩa. Kwoou maoni makwa nĩ kana Cherera maetha maendie tene, na nũndũ Ruto nĩ accepted nĩ nthĩ na andũ onthe na koti, na President Uhuru Kenyatta aketĩkĩla kĩla kĩndũ, na Kalonzo aka recognize president kwatĩa nthĩ na kĩla mũndũ, appointment ila syaĩle ta syĩkĩtwe syĩkwe na ila syaĩle ũthi iithi. We must constitute a new government. Okay. Yes. Bwana Maanzo, twĩsisya ngewa ĩno ya Cherera 4. Metawa au matukũ a Cherera 4. Ũla nĩ Juliana Cherera, Vice Chair, vena Irene Masich, vena Justus Nyang'aya, na ĩndĩ vena Francis Wanderi. Aya ana nĩmethĩĩtwe andũ aingĩ maimatũla mũtĩ, mayasya yĩĩ, ano nĩ mesa ũlikya nthĩ ya Kenya vathũku. Ĩndĩ angĩ mayasya ayĩĩ maũngamie na ũw'o. Wasya ngwatanĩo ya Azimio yĩthĩĩtwe ĩmatetea mũno kwa ĩvinda yĩasa. Yu ĩkũlyo nĩ Cherera 4 nĩmaĩle kwĩthĩwa maũngamiwe wĩanĩ, nĩ kĩmĩao ĩ, kana nĩ mũmanthano wendee ũla wĩtawa witch hunt wa kĩsiasa? Ngewa kya Cherera 4 nĩmĩsangĩ nũndũ yaĩ kĩndũ kĩmwe kĩla kyaneenewe katika election petition ĩla ĩnaendeeie. Na ũsũngĩo wa majaji waĩ kana commission ya IEBC ĩendee naĩ, na ndĩna ũtongoi mũseo, na vandĩna wĩw'ano na Supreme Court. Ĩkoani yĩĩ yĩnavĩtie oyu, maelesya matambya ala maendete kũtũmĩka kũrekebisha wĩthĩe mathĩna ala mevo nĩmauma. Na kĩmwe kĩla kĩnawetete nĩ majaji mainawetete kũmaumya. Na wasisya andũ ala mekĩte petition, vekĩtwe petition mũonza, lakini ilĩ syaĩtye maumw'e onthe, nginya Chebukati, na petition itano ikasya aa meana mathi nemo. Na yu wasisya andũ ala mekĩte petition ii, na andũ maumĩte kwa mũlengo wa UDA, twala ve mwanake wĩtawa Dennis Itumbi. Itumbi nĩwĩsĩ nĩwe mũndũ wa Mheshimiwa Ruto vyũ, wa mũndũ ũla ũthũkũmaa na maũndũ asu. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ kĩsole kĩsiasa, andũ aa menũke na kenda makomishona angĩ moke. Na yu nũndũ mbunge nũsĩ nĩyo ĩtonya ũmenũkya, na noyo yĩnyuva makomishoni angĩ. Na mbunge ũndũ ĩilye yu nĩ ya Mheshimiwa Ruto, nĩwe wĩ nayo yĩana kwa yĩana. Lakini kĩmĩao, ve ĩkoani ĩmwe tũnaseũvisye na Mũtata, lakini yu yĩkũka kotinĩ matukũ 14. Nũndũ yĩla koti yekala, yĩla parliament yekala ĩivĩtũkĩthya tribunal ĩsu, na andũ asu manyuviwe methwa maikũna wĩa wĩtawa quasi judicial, quasi judicial, yani mekalĩte nthĩ yu ta koti, lakini mayĩkalĩte nthĩ ta mbunge. Na ethwa wĩkalĩte nthĩ ta koti, article 165 sya constitution syasyaa mwaĩlĩte atĩĩa ũw'o na mũikũna kĩndũ kĩna ũw'o. Kũu maikathi ũvinyĩĩwa. Namo makanengwa, aa mamasikatĩte nĩmekũka maneene. Na maneena namo aa mainengwe mwanya metetee. Kwoou nyie kĩla nĩmakũlya maikakĩe matelemw'e nũndũ angĩ mewa, osai mbesa na mũithi. Maikakĩe, entha mũndũ nĩwĩsĩ na ũw'o ũla wake, na aũngame na ũw'o wake. Angĩ nĩmanameaa, sembai kwa Ruto tene mwende mũeleanwe, ala ma Mudavadi endai kwa Mudavadi, ala ma Wetangula kwa Wetangula, ũu ala ma Ruto kwa Ruto, mwende mwĩsalimishe ku. Kwoou no tribunal ĩno yĩkĩiwe, no tene ũla ũtongoetye, na no tĩmwĩsĩ. Kwoou kĩĩ no kĩndũ, nyie ndonasya nĩ kĩndũ kĩkũnĩtwe kĩsiasa. Na nũndũ kĩkũnĩtwe kĩsiasa, yu majority, kĩsũngũ kyasya majority have their way. Andũ ala aingĩ kwĩka ũndũ mekwenda. Na ala anini, they have their say. Mo maiweta, nĩmavinyĩĩwa, lakini ũw'o woo nĩmaweta. Kwoou kĩĩ kyũkĩte kotinĩ matukũ 14, nĩkĩtonya, one tribunal ĩendee, no kũũngamw'a nĩ koti. Okay. Lakini yu vala Kenya ĩvikie, nĩwĩsĩ Akenya, katika kyongo kwoo nthĩnĩ, katika ngoo syoo, nĩ one party system. Multi party system yĩ vaa kanyw'anĩ. Vati Mũkenya wendaa ĩkala nza ya serikali, na yu vatw'ĩkĩte kĩndũ kya ngayaĩ, ũkethĩa ĩla ĩtawa acclamation, tela yasilĩile Yesũ. Andũ onthe wethĩa maĩtye mwambe, mwambe, makũlw'a tu, mũndũ ũũ ekĩte ata nginya vala ũtesa ũthamba moko. Yu kĩu nĩkĩthĩawa katika dunia. Ũkoawa mana. Okay. Ũkoawa mana, kyumwa kĩĩ kĩvĩtũkie nĩ naendie nthĩ ya Sudan. Na ve Akenya aingĩ mũno movewe Sudan, mate ũndũ mekĩte. Madam ũmwe wovetwe kuku, aĩ na kasukulu, sukulu ya nursery. Na yu ookeewa kana kake, ĩla nursery twana tũnini twa myaka 2, aivĩndũa diaper nũnakalisye kana. Na ndĩvũa ngũĩ atwawa kotinĩ, amba ĩkalw'a custody mwaka mũima. Na ĩla ũnasilĩlwa, anakũnwa vaini wa 200,000, na asyoka akũnwa damage ya 200,000, syoka 100,000, na asyoka ovwa myaka 5. Ne nursery avenwa nĩ mũsyai ũsu watwaĩte kwani, ose nursery, na aendeesye nursery yatw'ĩka yake yu nũndũ yu ko ĩla nĩnaĩ kuku naendie twasila nethukĩĩsya neethĩa nũndũ nasyokie twambaĩkĩa pathi ya pĩndũ na kenda nĩsĩ kana nĩmew'ana. Mpaka weethĩa no lasima e kĩndũ tĩkĩtwaĩe kwa ĩla tĩkũlya ĩla ĩtawa presidential pardon. Na kenda Mheshimiwa Salva Kiir alekye mwana mũka ũsu on humanitarian ground enũke kũũ Kenya oke asiko. Na ti we weka. Andũ ma vaa Kibwezi, andũ ma vaa andũ kũndũ kwingĩ. Akenya ala maendie ku, lakini ũĩva nokela ũkuĩte, wĩkuĩte sivea, wendete ũta sivea kana ndĩa sya taili. Ithyĩ ive nĩ waku. Kwanza ũngĩ anambĩie, we nĩwe wakongiwe. Na akongwa na ngalĩ, na nĩwakongwa. Akũlw'a ĩ, ona ikongwa ĩ, wĩkaa ata kũu Sudan? Aya. Lakini ve na ndeto nzeo syaku, nthĩ ĩsu nĩendee nesa, na andũ aingĩ maitũ ma Kenya nĩmathũkũmaa ku. Na bado nakũlĩlye ĩkoani ĩngĩ ya mwĩĩtu ũngĩ wa Makueni waathĩĩwe ku ate makosa. Twatwaie kuku na twatwaa kwa parliament ya kũu na kĩla vandũ. Nũndũ mũndũ aaĩthiwe na asikalĩ ate makosa. Aya, kwondũ wa ũu, injustice, point ĩla ngwasya. Injustice nĩyĩkĩkaa. Na nĩkyo waĩlĩte kwona ala me yela. Nũndũ kwĩ andũ aingĩ me yela, ta Joseph wa Mbivilia, mate makosa maaĩka. Kwoou wenda kwasya ano ma IEBC onamo. Hii nĩ siasa. Cherera. Nĩ siasa. Makosa maaĩka. Ndetĩkĩla kana nĩmenũkĩte. Nĩ siasa, na kũlingana na siasa ũndũ ilye. Mũno mũno nĩmekwĩnũka. Lakini nengĩ koti ĩno yu, no yu koti yaĩlĩte kũũngamĩa ũw'o. Okay. Koti yeew'a kĩndũ kĩĩ kĩ kya kĩsiasa, yaĩlĩte yasya matũlĩte mwĩao wĩva, maĩ makosa kũweta kĩla mawetie, na nũndũ Supreme Court nĩyaisye maaĩlĩte ambĩĩsya complain syoo tene, mookie complain mwiso mwiso. Okay, aya. Asu matonya ntha me makosa moo. Ĩĩ. Lakini antha kĩndũ kĩna mathĩna, ĩndĩ no ĩno tũkwata opportunity ya moka tũtavya maũndũ monthe ala ma ũchafu manakũnawa ĩla ikula inatalawa na ivangĩthw'a. Yes, yes. Ona ntha President Ruto nũnasumbĩkie vava kwa Kalonzo ve wetawa. Yu, no mpaka, ĩĩ, no mpaka ũketĩkĩla kana mũndũ ũla waapĩsw'a ta mũsumbĩ nĩwe mũsumbĩ. Nĩwe president. Na ena responsibility ya kũsũvĩa nthĩ ya Kenya. Ti kwenda nthĩ ya Kenya ĩthũka, yĩkale ta kũndũ kũu ngũwetaa kana kũndũ kũngĩ. Siasa syathi naĩ mwene nthĩ aũmĩaa mũno. Ĩĩ. Kwoou nũndũ kura no yũkũnwa ĩngĩ. Na nengĩ ũsumbĩ kumaa kũla kwĩ Ngai kwa itumi syake. Nũndũ kura no yũkũnwa ĩngĩ, andũ maĩlĩte ũĩvango ĩngĩ. Okay. Kwoou Ruto aĩlĩte ũkũna wĩa wa serikali. Na nĩw'o neew'a ayasya, nenyu opposition, kũnai wĩa wa opposition. Ĩĩ. Yupo, okai kũkavaa, ngona ngũngasembie kundi sio ndete kukwĩka ata. Yu kuka ndũsembia ati kwa. Nĩwakĩla mũno amba. Ĩkala vaa wĩ, na kenda ũ make change. Okay, okay, wasemba, okay. Wathi ku, ũthi ũkũnĩwa ku. Manza mbo. Ũthi ũkũnĩwa ku. Mbo kwatĩa vu yu. Mbo kwatĩa vu. Ũkũnĩwa ku. Ngunga. Okay, okay. Aya, Bwana FM. Ĩĩ. Nĩwethukĩĩsye Bwana Ngunga. Ngunga kuma tene waisye maĩle kwĩtha menũkie tene. Ĩndĩ wethukĩĩsye Manzo nũkũtata kũelesya. Na mpaka akatũnenga mĩfano. Bwana FM, ũsũngĩo nĩ makomishona ano ana maendie ũvathũkanu na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũsũngĩo nĩ menũke, nĩ kenda tũseũvye nzama ĩngĩ ũndũ Bwana Ngunga ũkwasya. No twasisye ano ana menamba ũmina tamu yoo, aya angĩ atatũ maminie tamu yoo, ĩndĩ ano ana bado menamba ũmina. Yu Erastus, ĩ, ve ũndũ ũmwe ngwenda ũkũtavya. Makomishona no menũke. Kana makekala o vau mai. Ateo nũndũ ĩkũlyo nĩ kana nĩmaĩle kwĩnũka. Vatw'ĩka nĩmekwĩnũka, maĩle kwĩnũka ũndũ mwĩao waĩtye. Wasisya ũndũ wa makomishona ve kĩndũ ũũsoma na ve kĩndũ ũũmanya. Ũndũ wa mbee, twĩ na mũsumbĩ ũlikile katika ũsakũani ũnaĩ na ũsindani mũvyũ mũno. Na ĩla ũlikile, ailika katika kũtangaswa, wĩthĩa ve mũvĩtũkano wa makomishona asu ma IEBC. Ĩĩ, ma kĩkundi kyu kya ũsakũani kĩtawa IEBC. Yu nũkwona atĩ katika mũsumbĩ kũtuwa mũsumbĩ, kũtangaswa mũsumbĩ, nĩvaneethĩiwe mũvĩtũkano. Na ve ũndũ ũmwe ngwenda kũũtavya mũndũ ũla wĩ Erastus na mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya. Nũsĩ tũkatĩ kakũlany'a atĩĩ, yo ve kĩndũ kĩtawa kwĩyĩĩvanĩsya? Tũkatĩ kakũlany'a, ve kĩndũ kĩtawa kwĩyĩĩvanĩsya? Na nĩenda kũũtavya vate ngũĩ kana yĩĩ ve kĩndũ kĩtawa kwĩyĩĩvanĩsya. Na nĩenda kũtũma mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya Asumbĩ wa mbee, kĩlungu kya kelĩ. Mũsumbĩ ũmwe ũtwĩe ũsumbĩnĩ wĩtawa Ndaviti ayuma ĩ, akwete kwĩaĩa mwanae kwambĩĩa mũsoa wa kelĩ kũtheea. Na yu amwĩa ĩ, na ve mũthũkũmi ũmwe wakwa wĩtawa Yoavu. Kwalilikana ũndũ weekie, ve ũndũ weekie ũte mũseo. Na wĩtata wĩthĩe ndanathũmũa kavulĩnĩ na mũuo. Na ũisisya ũmanye kana nũndũ we wĩ mũĩ, nĩwamwĩka kĩndũ kĩla kyaĩle. Ndamwĩaa wĩ mũũmĩsya, lakini amũtavasya. Ateo, yu mũsumbĩ nĩwakwete ũtia nzĩa. Nũndũ Mose ayĩyeewa nĩ Ngai aneeiwe atĩ kũtũngĩlwa kwa mĩao 32. Aneeiwe 35. Aneeiwe atĩĩ, kũĩvanĩsya nĩ kwakwa. Kũĩvanĩsya nĩ kwakwa. Na valũa ũla mũtũme Vaulo ũnaandĩkĩie kanisa ya Roma anathĩie katika kĩlungu kya 12, mũsoa 19 wa 20. Anameie, mũikende kũĩvanĩsya nũndũ kũĩvanĩsya nĩ kwa Ngai. Ĩvinda yavika, akaĩvanĩsya ũndũ vaĩlĩte. Nĩw'o wasisya the Cherera Four. Ũkamasisya ona metho ma yu ma mũsumbĩ ũla wĩ vo na ma ngalĩko ya UDA. Wĩw'a makwĩa, yĩĩ, nĩmeekie ũndũ ũte mũseo, na maikũelesya nesa yu ũkua Mheshimiwa Ngunga ĩũtavya. Wĩthĩa yĩĩ nũkwona andũ asu nĩmeekie ũndũ ũtaĩ mũseo. Na wooka ngalĩko ĩno ĩngĩ, ũyũka ũisisya ũyĩthĩa yĩĩ, nĩmeekie ũu na koti. Ũu weew'a Mheshimiwa Manzo asya. Koti ĩla yatĩkĩie ũneena yaisye, ve na thĩna vau kĩkundinĩ kyu kya IEBC. Na kwa kĩsiw'a ũndũ kyonthe kĩũsyaanw'e nakyo kĩ-mĩao. Ũkw'o mo maasyaa kĩ-mĩao. Ateo ve ũndũ ũmwe waĩle ũmanya. Ve mũsumbĩ ũlikile ũtongoinĩ, na katika ũtongoi, ũsyaasya vaa ũĩ na vaa ũendete. Na ĩkũlyo yĩ laisi. Yo, Cherera Four naseo kwa ũtongoi wa Mheshimiwa Ruto na ngalĩko ĩla ĩtongoetye ya UDA, na ũsũngĩo wĩ laisi, aiee ti aseo. Kũu maĩle kwĩka ata? Nĩ ũtavya nesa, vetĩkĩlwe kana vale, ve syĩndũ itatũ twonete, sinonie iyĩkĩka vaa Kenya. Kĩndũ kya mbee, Supreme Court katika ruling yoo, nĩmananenganie ruling weethĩa Mũsumbĩ Ruto na ngalĩko ya UDA nĩmakwata kavinya kaini. Na mamina ũkwata kavinya kau kaini, makomanĩa mbungenĩ, weethĩa Mũsumbĩ Ruto akwata wĩna mbunge ingĩ na ongela angĩ aingĩ. Yu weethĩa nĩwakwata ũsũngĩo mũnenange. Yu syĩndũ isu, na ĩndĩ nake nĩ mũsumbĩ. Wakwata nĩ syĩndũ isu itatũ ũndũ koti ĩnaisye, na ayumbe ala wĩnamo kwa wingĩ, na ĩndĩ kwĩthwa e mũsumbĩ. Kyu kĩkwĩa mwiso. Okay. Cherera Four, nĩmekwĩnũka. Aya, nĩwasũngĩa kũlya yakwa. Bwana Ngunga, vena tribunal ĩno ĩseũviw'e nĩ kenda ĩsĩthĩa nĩyamakunĩkĩla, nĩyathũima mĩtuo yoo. Ĩtongoew'e nĩ Aggrey Muchelule. Ĩkũlyo nĩ, tribunal ĩsu ve ũndũ ĩtonya kũthi ũvathũkanu nũndũ JLAC ĩnethĩwe yendekethya ano nĩmakwatĩkanw'e na makosa na nĩmaĩlĩte ũthi. Nĩtonya kũete livoti ĩngĩ kĩvathũkany'o kana wĩona ĩkũete livoti o tondũ JLAC ĩneavikie na kũete na maithi? Kĩla kya mbee no ĩmanzwe kya kũka na FM. Na ndokosa mwanzo asya, no twĩsĩlo na asakũiwe ta chairman wa Kenya. Timu kya Kenya. Yes. Muchelule nĩ katika mĩao. Ethĩwe na imani na judge. Kana Nĩ judge, lakini Justice. Anatwaiwe Court of Appeal. Nĩ President Ruto atwĩka mũndũ. Ĩĩ, nĩ nĩsĩ nũ aletwe. Na nũ atwĩwe tuo nenge. Na, lakini ũla wamũleete, ndavya amũleeleke. Kwoou kĩmĩao, katiba, yaĩle kwasya Cherera Four maĩle kuma by through one, in case IEBC commissioners mau maĩle kuma through one, two, three, four. Kwoou kũform tribunal nĩ kũatĩĩa mĩao. Tuo nenge. Kũatĩĩa kyaũ? Mĩao. Mĩao. Na kĩndũ FM, ndisi kana nĩ FM arĩa manzo asyai, makauma maume in the right way. Right way tiyo yĩva? Tiyo Yesu. Na nĩkw'e kana atĩlĩlĩ. Ũmũnthĩ ũnaw'o ũtwĩka president kana ũmũnthĩ ona panel ĩĩ twa mũndũ ta president. Ona kona nĩthũkũmĩte ma corporate world ta general manager. Wavika vau wamba ũkina, you must create a very conducive environment, environment, eh? Ũthũkũma, na ndwĩthũkũma na mũndũ ũteũmũĩkĩĩa. Ona kwaku mũsyĩ, ona mũkau nĩmwenda asyai mũkaenda kyeku nĩkwathĩnĩ. Na pesa iwe katika marriage, mũndũ ũmwe ũla ũngĩ ũtenda ũla ũngĩ, mbele wenyu separation kana divorce tũne. Kwa hiyo Cherera survive katika Cherera Four masurvive. Ati Cherera Four nĩ three. Mũndũ ana decide. Yeah. Ana decide nĩ kwa four, Nyang'aya. Nĩ three. Nyang'aya ana decide. Na nĩguo ũsu nĩ mũndũ ũnonie asyo nake, I should not have done what I did. Ndinaelewa nĩneekie kĩla nĩneekie. Naĩle kũũngama na IEBC mpaka mwiso. Navika mwiso, ndiendea na wĩa, ende na mũsyĩ. Aikyo Nyang'aya na nzĩ. Angĩ Cherera angĩte kwĩwoka naku. Ya mũthelu. Ũngĩthukĩĩsya nesa. Cherera akenda ũtũmwa, Cherera three makenda ũtũmwa, ti four nĩ three. Akenda ũtũmwa. Nĩ mũndũ ĩ Raila Amolo Odinga. Ematũmĩa nzĩa ĩva? Ematũmĩa na nzĩa ĩno atĩlĩlĩ, akwatĩĩe kaũlili kamwĩte maandamano. Amanthi ũndũ vala wĩtile maandamano, ethĩa vai wethĩa atũmĩe Cherera kyaũ? Cherera three. Ete maandamano. Raila nde maandamano kwĩtya. Ĩthukĩĩsye nĩkũweta nesa. Raila nde maandamano kwĩtya. Raila akele kũforce survival yake politically. How? 2007, Kibaki na ĩndĩ mekala nusu mkate. Aza kwĩna atwĩka prime minister Kenya. 2007 twokie 20 kyaũ, 20 kyaũ? 13. 2013. Atwaa Uhuru Kenyatta kotini. Yaruliwa kana masyokea na avalũkw'a ĩngĩ. Ale, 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 asi kyaũ. Ona kĩndũ kũsindwa, aema participate. Okay. Ueleza? 2017, athi avalũka na asikata Uhuru. Mathi. Na eyavĩthya. Na eyavĩthya. Tiw'o? Amĩkuna ameumanga, mauma Chief Justice. Yes, yes. Tiw'o nenge? Aha. Na masukuma nethĩa vaa nĩ kyaemela, handshake. Oka asukuma handshake. Ti 2017? Tiw'o nenge? Yuyu okie Ruto na Ruto nake asya katika ayapishwa asya, ndenda mũndũ meũshare government. Raila ekale vaa, yani ovisi wa kyaũ funded wa opposition. Na Raila ethĩa vaa, nũndũ nake ndendaa ekala vandũ ve muutĩa. Endaa vandũ kũu akethĩa carpet na syoo, ĩla weya ũu, weya Kĩbakĩ na mũnenga. Yu akenda ũmantha syoo na carpet. Kũu wĩasya Raila endee na ũmantha nzĩa ũndũ ũkũlika silikalĩnĩ. Raila vai maandamano ũkwĩtya. We ngũkũlye ĩ, Ũkambanĩ kwitũ tũnakũnie Raila teketeke. Ona Nzaliuma ya mũkũlyo twamũkũnie. Ve Mũkamba wona andamanĩte, kumela wa sioni nyamu, katana sioni nyamu. Na miaka mingi, waona Mũkamba andamanĩte. Vaa vai Mũkamba wavya tear gas. Okay. Kama nĩ tear gas. Kwoou, Raila nde maandamano kwĩtya. No ũtiatie chelera 4, chelera 3, nĩ syĩndũ kĩtemo, ĩtie chelera 4. Number one, tuicho kana Raila. Na nĩ vandũ naĩ Mweso, nĩ vandũ naĩ ndivaweta. Na andũ masya, ĩla tribunal ĩnafomiwe nĩ William Samoei Ruto. Raila naisye, kĩĩ kyafomiwa, ndiko kĩkekya kĩvĩla. Alisye, ndakekye kyaũ. Nũndũ anonie ũndũ serikali yendete, nũndũ yendete napanga mikakati yake. Raila ndakethĩa relevant. Na ĩla ĩngĩ nawetie vaa nasya, Raila relevance yake ya siasa 2027. Okay. Legacy ĩno ka create, nĩ kũkwata mũndũ ũngĩ ũtonya wa William Samoei Ruto. Aya. Na ndi emphasize vaa katika TV ĩno ya Mũtongoi kana wĩ nayo. Prophecy ya Uhuru Kenyatta ndĩkaumya nzĩanĩ. Aisye yangu 10 na wa William 10. Andũ mapange 2032, lakini 2027, ĩketha ya William Samoei Ruto. Kĩndũ kya professor wewe. Ona Mount Kenya na manakũnaa kura. Na ĩla Uhuru Kenyatta ũnaendie ambĩo mea tũpigie Raila, Raila mamwĩie wewe. Watũie tano ya 10 yangu na William 10. Okay. No mpaka kũkĩthĩ. Aya. William ĩ, ena yake tano. Okay. Sawa, asante. Ena yake ĩva, itano ĩkĩthekana. Ũu, Senator Maanzi. Na nĩkyo wewe seneta vaa imbĩa, ai, wale tute kĩseveni ambĩa, nĩnzembie, ndinasemba. Nĩkye, nendele myaka 10, ndiekala nza myaka 10. Aumea matũmĩa Kalonzo, makinya Kalonzo, vaa ituo makalisa ivila, Okay. aitwa Joe Nzeveni. Okay, Kalonzo okay. Ekala Nzeveni myaka 10, nũndũ ndeumie William Samoei Ruto 2027. Aya, wate. Nĩketha serikalini, nĩ serikalini. Aya, Mheshimiwa Manzo. Twa point ĩsu. Twa point ĩsu ya Mheshimiwa Raila Odinga, nĩngwenda tũke vu kwa kũneenea ngewa ya maandamano. Ĩndĩ mũno mũno vau, Bwana Ngunga ũkũweta. What was the interest sya Raila Odinga nthĩnĩ wa makomishono ana ana nĩ syĩva? Nũndũ asukumĩĩe mũno, easya nĩmeũthĩnw'a, easya nũkũmbany'a ene nthĩ amakũlye makũlyo ĩũlũ wa kĩu na aitwaisya maandamano ĩũlũ wa kĩĩ kya Cherera 4. Wona interest mũno ya Raila nĩ yĩva nthĩnĩ wa Cherera 4? O tondũ Bwana Ngunga kwasya Cherera 3. Nĩsĩ no mpaka ũkokita na yu Nyang'aya. Anakĩtie ũtelema we. Commissioner Nyang'aya anakĩtie ũtelema na anatelema tene. Lakini mũndũ nĩwĩyũmĩasya akathi aketetea. Nũndũ Nyang'aya aumĩte Nyanza. Nde ũndũ wĩsa ũtethyo na aumĩa tene. Na ngaseng'a mũno na atethwa nĩ President Ruto. Kwoou kumĩa ndikwona kũmũtethisya akĩtie ũlika wia. Aĩlĩte wia aketetea na mawakili tũkwĩkĩa vau maũmatetea. Aĩlĩte wia aketetea nginya akaũkũmĩwa, o ũndũ eũkũmĩwa. Kwoou nyie nĩona Raila mũno mũno eenda haki, eenda ũw'o wa makomishona aa, na maĩ matonya ũvĩtũkĩwa. Nĩwĩsĩ, ĩkoani ĩsilawa na Mũchalula no masile ma, o kĩla mũndũ eteteete, kĩĩ kĩwetetwe, makoka makamea hapana. Ve ũndũ judiciary ĩilye. Ve vandũ judiciary ĩvikaa ĩkaleana na serikali. Kwoou mũndũ akĩtaa kwĩyũmĩĩsya. Na nengĩ nĩnaũtavya kana ve mĩkoloo ĩtĩkĩtye ya kĩsheria o vaa makotinĩ we. Kwoou High Court no yambe kũũngamya kyaũ? O kĩĩ kĩkĩiwe tribunal ĩno yĩkĩiwe. No kyambe kũũngamw'a. Na nĩwĩsĩ kwĩ na by election syĩ kyumwa kĩĩ. Matukũ 8. Ve na by election kadhaa. Matukũ 8, sya, ve ĩmwe yĩ Kitui. Chome Thana Ward. Chome Thana Ward, mũndũ aitwa Mũkwaiũ. Kwĩna candidates aingĩ, ũsu nĩ ũmwe katika candidates. Mbona nĩwe naĩ na Mũkwaiũ nengĩ. Ũsu nĩ candidate wa Wiper. Nĩ ndũna make interview nengĩ. Nĩkwatĩ nũna balance yonthe we. Lakini nengĩ Mũkwaiũ nĩw'o ewĩkĩtye kw'oko nesa. Vau vekĩkie ũndũ kwekĩkie nĩ kana aspirant yeetwa, election yendee, Ĩ general election ndĩkawa. Yĩsaa kwĩkwa baadaye, na kĩu nĩkyo kĩendee. Kwoou asu mekũna general election, okay, ti by election. Na yu kwoou makomishona matevo, syĩndũ isu nasyo isyoka kũendeea. Yu ta yu makoka onthe makathela, no mbaka aa mayũka kuma na mwangi maetwe. Nũndũ kwĩthwa na by election, kwĩna election petitions siendee makotinĩ, na kũndũ kũmwe kũtonya ũsyokewa. Kana in case mũyũmbe kana o, you know, mũndũ ũtiwa nĩ thayũ. No mbaka kwĩthwa na by election. Kwoou IEBC nĩ mũimũ mũno, na yaĩlĩte ĩkalaa yĩ full. Kwoou ithi yu syamba ũtwaĩĩw'a na andũ atatũ. Syamba ũtwaĩĩw'a na andũ atatũ, na kĩu koti nĩyaisye nĩ sawasawa. Nũndũ nĩũkũne by election ũkethĩa mwakũna wĩa wa mana. Kwoou ve na vata wa IEBC ĩtũngĩĩwe kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana, na nĩĩkwatya timu ya Muchelule na mawakili makentha vo makatetea andũ aa kĩ-mĩao. Vasiw'e kana ve vandũ mavĩtĩtye mĩao, kana maivĩtĩtye, na kana yaĩ haki yoo kũneena ĩla maendeesye, kĩla maendeesye na kũla Nũkwona matonya ũponea nthĩnĩ wa tribunal ĩno kana amwe no maponee. Nĩkĩthelile? No maponee, nũndũ koti ĩkalea nenge ũtw'ĩu. Koti ĩkalea na mũsumbĩ, no masyoka. No bwana Kungo kwasya conducive environment, wona ta mathũkũmĩkya na Mheshimiwa Ruto. Nĩwĩsĩ president tiwe kĩla kĩndũ. Na andũ meanangwa na kwĩkĩwa wia na kũtũngwa myaka ĩla ya tene ya KANU. President nũsiĩawa nĩ mĩao kwĩka syĩndũ. Na nĩkyo kwaĩlĩte ĩthwa na ũpinzani, na kenda ũsiĩĩe president akavĩtũke. President nĩ ũvĩtũka kwa syĩndũ. Ĩngĩ maetie GMO va. Nginya tesa yu kotini GMO yamba kũũngama. Vũng'a. Nĩwĩtĩtwe va na Moses Kuria asyaĩ. Vaa Kenya, nzĩa sya kĩkw'ũ mbingĩ na GMO nĩ ĩmwe ya kĩkw'ũ. Yu nũsĩ syĩndũ isu ndũtonya eka ikathi siilye ũu. Namo andũ naama na Rift Valley yusĩe mbemba makũmbĩnĩ. Ĩla National Cereals Board yalĩte nthĩ yua mbemba ii, ĩkatwaa Kitui, ĩkatwaa Garissa, ĩkatwaa kũndũ kũla kũngĩ. Lakini vandũ va maũwe, andũ ala maitũ maĩmĩte vaa Rift Valley na kũndũ kwingĩ makũmbĩ mausĩe lĩu, na mbua nĩyuie ĩngĩ. Ona witũ ũkĩte kwĩw'a, ĩivika January, February. Okay. Maithi malatye thũng'a, malatye GMO yũke kũaa andũ, na kenda mũndũ ũmwe aseũvye tũvesa vu katĩkatĩ. Yu kwoou syĩndũ ila syĩ vata, serikali nĩyaĩlĩte ũsiw'a kĩla ĩvinda ĩkatavw'a. Ndĩkatavasya president Ruto tũteũmũvitha kwa myaka ĩsu ĩtiele. Na ti atĩ ndavalũkw'a. Ĩla ona Raila Odinga, nũndũ we nengĩ nĩngwona nĩvaendetwe. Ooka asya Mheshimiwa Kalonzo tosha. Ũkona kĩndũ kĩũsaanĩsya. Nũndũ vaa ve na kaũ mwingĩ mũno ũendee. Ũkw'o ũsumbĩ ũũ wa Ruto nĩ wa Ekũyũ. Na no twene kaũ ũla ũendee katĩkatĩ wa Ekũyũ. Nũũlilikana yĩ kũnaendawa Iyala. Mũteti anavalũkilw'e nĩ Ekũyũ. Malea ũmũkũnĩa kula. Nũndũ manaisye vaya State House, Mũteti anaendie anang'ongwa kĩvĩla kya Mwĩkũyũ. Na mavika mbunge mamũvena. Kĩndũ kyu kĩ na kaũ mwingĩ mũno. Na ũndũ President Ruto yu, ndekwĩka ũndũ Uhuru Kenyatta weka. Lakini vala Uhuru Kenyatta na Ruto manaĩ, novo yu Ruto wĩ na mũndũ wake. Rigathi. Ĩĩ. Na Rigathi mwene anaisye vai na wanĩko wĩvo. Aiye, nĩwĩsĩ nake nĩtene kaũ vaa mbunge. Okay. Nĩtene ila ite ũneena. Yu nĩ oimo. Maikwenda onania, lakini vaya nĩ vavyũ. Kũu vaendetwe naĩ. Na no mpaka yu Mheshimiwa Kalonzo ayũmbanie. Onentha kũkathi ata. Nũndũ Akenya no mavike o vandũ. Ũkw'o nĩnaũtaw'etie kuma tene. Central Kenya nĩyo ĩnadeterminie mũsumbĩ nũ. Nĩw'o, nĩw'o. Yu kwondũ ũu Akenya aingĩ, na ti atĩ, nĩnĩsĩ Raila Odinga nũnamekie mistakes itanaĩ, inatumie wethĩa tũyona ũsumbĩ. Nũndũ wasya Musalia. Ũkasyoka ũkasya, ũkasyoka ũkasya Wetangula. Na no maku. Andũ asu me elĩ nĩ kula nusu million. Ũkakosa agent. Aya, ndwĩ na agent. Andũ mayuma Uganda mayũka mayũkũna kula va. Ndwĩ na, ũisyoka ũyasya Kingi. Sonko. Ũyasya Sonko. Andũ atano, no itwa Kalonzo namba itatũ, ũsumbĩ ũnauma ava. Nĩkyo nawetete kuma tene ngea Kalonzo, kuja wĩ weka. Yu keka Mheshimiwa Kalonzo na timu nĩmambĩthukĩĩisye nĩ na kĩo. Nĩnawetie juba. Keka Kalonzo na timu nĩmambĩthukĩĩisye nĩ na kĩo na Mutula. Ũmũnthĩ tĩntha tĩseũvĩte serikali na Ruto. Ndinakwĩyũmba. Aya, kĩu kĩethĩwe ĩndĩ. Kĩu nĩ nĩkwatĩ nĩ nũndũ kwekwalĩ na kwekwalĩ. Nyenye naũngamĩte va naũngamie na nyaĩ naisye nditw'ĩka ngombo. Nditw'ĩka ngombo ya Ruto na Rigathi myaka 20 ĩla yũkĩte. Nĩngwona ũndũ wendie ũtw'ĩka ngombo. Wĩ vakuvĩ waku tũkona kĩsiasa. Mbona mwatwĩkie ngombo nyie ya Raila myaka 15? Wĩ vakuvĩ waku wendie. Wona yo kwa Raila. Bana kyo katate naweteie bana asyaĩ. We wa Raila ũlika kwa Raila tene iki. Kwa Raila nalikile tene. Ũnokite, ũnokie, wa Raila ũlika kwa Ruto tene. Kĩla tũnavalũkĩle siasa kana moko nĩ kyaũ. Raila anokie mavoko. Raila anokie mavoko asya e support Makau. Nakwa nĩtũmĩte milioni 20. Nĩnĩte lelo nĩ lelo. Nake Makau ndaina lelo nĩ lelo. Nĩnawĩte mĩtu ya ngano mavando 100. Makumbĩa posta sya Raila na Karũa. Tiwe nenge. Na Raila okeka ata? Anamatha kĩla kĩndũ tikĩ kya tũyũ mũndũ. Raila, kamũtavye. Raila. Waona mũndũ kwata wake uma we. Miaka, Raila ndiye president miaka 5. Savalĩ itano. Savalĩ itano. Na kĩla ĩvinda nĩwooyĩwa. We no wĩsĩ kũya, ize ndwĩ nesi ũkũlya, sio ize ndwĩ nesi ũkũlya. Ũwũyĩa, we no wĩsĩ kũya. Na Raila atw'ĩkĩthya ngombo, oneko kũmbĩta ngombo, ngombo wa Raila ĩ Kalonzo. O vala Raila ũkũvalũkĩla. Aiye, thukĩĩsye. Vala Kalonzo, vala Raila ũkũvalũkĩla, Kalonzo avalũkĩla avu. CORD, nũlikana CORD, Kalonzo avũsya nthĩ. Aya, ĩĩ ĩngĩ netawa NASA, Kalonzo avũsya nthĩ. Yu nũnũkĩta kekasa. Oneko mbena vakuiwe. Kesa vaku. Kalonzo anoka nekasaka kidogo. Othio osa sunguli. Raila itangaza vaya na Kalonzo atangaza. Na twasya kĩĩ nĩkyo twenda kĩĩ. Neta sunguli. Okay. Kwa, aye, thukĩĩsye. Kwakya saa 4 na sunguli. Twĩvika saa 10. Kũsũngĩa manza, yes. Twĩvika saa 10. Kyakeũka. Okay. Twĩ oka. Asemba vaya kwa Azimio, asya, ongela ioka vaa kwa Azimio, na twĩka Azimio kyaũ? One Kenya. Keka Kalonzo nĩwaũngamie na oka. Ũmũnthĩ ũũ, Kalonzo wetha na determine serikali. Kũu asya keka manzo nĩmethukĩĩw'e, maũndũ methaa maendie nesa. Ndiweta kĩmanzo nyingĩ isu ndũwaasya nja ĩvo. Ndiweta kĩla kĩna ĩvo nĩ kana ĩla waũngamie asunguli. Iwe, we. Okay. Kalonzo na sunguli, vau vau twaendete mbee. Okay. Yu mwana ũsu anokia na kwata kata kandu nĩ Raila. Miaka PPT nĩ. Akamba matwĩsyaĩĩsye na matwĩthukĩĩsye. Miaka PPT nĩ mĩnini kweli. Twende ũkwatĩa kyaũ. Raila ndakatwĩka president ya nthĩ, kana mbũkũtavya. Ndakatwĩka kyaũ. President ya nthĩ. Okay. Na Kalonzo etha akatwĩka namba 2 wa Raila. We namba 2 ĩla ũnasya ati interview na interview ya kũtwĩka namba 2 yao. Ona kana ũnatwĩke namba 2, ona kana namba 3, metho manavalũki. Aya, nũngũnge ndĩ, enough. Mũndũ wĩ bwana FM. Na omani ũyũ, moi mavĩta, malo manzo ndavalũka. Aya. Ndavalũka. Okay, okay. Lakini Kalonzo, atumba nthĩ ũkĩlĩte. Saa syaku syathela. Waona vandĩte itameawe. Saa syaku syathela ngũnga. Bwana FM, wasya Mheshimiwa Raila Odinga ena interest myaũ nthĩnĩ wa makomishona, nũndũ watosya Mheshimiwa Manzo. Yasya, Raila nĩwendete kũũngama na haki, na kũtetea ene nthĩ. Kwĩ angĩ makwasya, aiye, Raila anendaa makomishona ana na nĩ kenda mamũsukume, wĩse ĩthĩa, 2027 nĩwasyoka ĩngĩ leveni, na asyoka ena andũ make vaya nzamanĩ ĩno ya IEBC. Yu ũndũ ũmwe, ve ũndũ ũmwe ngwenda ũneena ĩũlũ wa IEBC, na Mheshimiwa Maanzo nĩkwatya nĩwaĩle kũtheangya mũnango. Mũsakũĩle ũla makomishona ma IEBC masakũawa, nĩkwatya ve vandũ tũtiaa nzĩa. Nũndũ wĩthukĩĩsya, nĩkwatya nĩ Mheshimiwa Ngũnga. Nũkwĩw'a ayasya, Commissioner Cherera aetetwe nĩ ngania. Yu nũkwĩw'a ngewa ĩsu? Yu nĩwĩsĩ, nĩta tũkaa tũkekala nthĩ mesanĩ na tũikũlany'a atĩ, okay, makomishona twĩ meetwe ata? Kĩkundi fulani kĩkĩete makomishona makyo. Nakyo kĩkundi fulani kĩthi kĩete makomishona makyo. Yu makomishona no kwona meana. Ve andũ mamaetete na ũkethĩa ti laisi kũthi ũtee na kĩla andũ asu mekwenda. Na mũnango ĩla mookie maisye meethĩa ala andũ matũetete vaa ti ta mokĩte nesa. Na maũsũngĩo ala me vaa ti ta mavw'aa kwenda ngalĩko ya ala andũ matũetete vaa. Makũlya ĩ, na yu ĩ, nĩtũũkilya ũu twasya ĩ, andũ asu nĩmasindiwe namo, nĩmo andũ maitũ na nĩmo matumie tũka vaa. Okay. Maasya nĩtwaĩle kwonany'a wasya wa kũleana na kĩla kĩendee. Na maũngama ũtee na meeka kĩu. Yu Mheshimiwa Raila Odinga, ndũkone ta vinya kwĩthĩwa aitetea makomishona nũndũ ve amwe vau o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ kũlika kwoo we wakyangĩie. Na kwondũ wa ũu, yu yĩla ĩtononie mathi Serena, mathi maasya, maũsũngĩo aa ti ma w'o. Yu maĩle kwĩthwa mananeena we, wasya ũvw'aa wa Mheshimiwa Raila Odinga. Na yu syavika saa syoo sya ũkũlw'a ĩ mũnaneenaa ũu nĩkĩ? Nake nĩ wĩa wake oke kũmatetea na ayasya, aiye, mũikende kwĩkana namo, mũkwĩkana namo. Na yu ngaũkũlya ĩ, we Mheshimiwa Raila ena wĩa mwaũ yu tĩ vaa? Mheshimiwa Raila Odinga ndena wĩa mwingĩ. Na yu nĩkyo ũkwona akwete ũmantha, nũmanyĩte yu Akenya nĩ ta mũkwete kũlwa ninye. Na yu no ĩngwenda ũmũlilikany'a kana nĩkw'o. Na nĩmũlilikany'a kana nĩkw'o ata? Nĩmũlilikany'a kana nĩkw'o kwa kũtũmĩa topic ĩno ya makomishona. Na topic ĩno ya makomishona ĩla ngũmĩtũmĩa, na ngyasya nĩkwaĩle kwĩtwa maandamano. Na nũndũ ĩnĩsĩkĩwe kwa maandamano, na nĩna andũ makwa nĩtaa, na nameta, na nĩũtavya nesa ĩla ũkũmeta ũkamona. Makoka. Nũndũ mo nĩmokaa na mevo. Nũndũ wa nzaa. Ĩĩ. Nĩngwenda tũke vu kwa maandamano, ehe, minĩa yu. Nĩwĩsĩ, ĩla nĩmeta, yu ũkethĩa andũ nĩmasyoka malilikana methĩa ĩia. Nĩwĩsĩ ndĩsaa kũlwa nĩ mũndũ wĩtawa Raila Odinga. Yu kwoou, yu ngyumaalũka vau, vate ngũĩ andũ asu ũkwona Raila aineena ĩũlũ woo, aĩle kwĩthwa esĩ o ũndũ malikile vu katika ĩ commission. Okay. Na ethwa tũendeea na kwĩka oou, ti vinya, nĩenda ũkwĩa ti laisi kũtia nzĩa ĩsu. Tũkokaa ũkethĩa tũinengane maũsũngĩo ma ũsumbĩ. Ve andũ fulani mekwĩw'a nĩtaetiwe nĩ laini wa ngania. Ngania, aha. Na yu kwondũ woou, maũsũngĩo ame vaa nũtĩikwona maetete ngalĩko ĩla yake. Nĩtwaĩle ũmantha kasĩla, tĩkeka ta tĩũleana namo. Na nĩenda ũtavya we Erastus na aheshimiwa na Akenya ala matũsyaĩĩsye kana ĩsu nĩ nzĩa ĩte nzeo. Nĩtĩkwenda tĩkũnĩa IEBC pasi. Na nĩkyo kĩtumi ngwendaa kũkũlya, tũkavika vandũ ĩthe wĩsaĩthya nzama ĩno ya IEBC nĩyĩyũngamĩe yo mwene, ĩte na kyaa kya kuma kwa ngalĩko na ĩva ya ũteti. Nĩenda ũkũtavya ĩtambya yu yĩ laisi, nĩ ĩmwe katĩ ka matambya ala me vinya mũno. Yo no tĩse ũvika, lakini nĩenda ũkũtavya Erastus kana vandũ vu veenda wĩa mwingĩ mũno. Nũndũ ũkakũlya mheshimiwa Maanzo, nĩngĩ ndaĩ mũyumbe ĩvinda yĩ yonthe. Ĩ myaka 10. Nĩ ũkũtavya ũndũ makomishona asu matw'ĩkie makomishona. Na vethaa na kũneenany'a kwingĩ kwa vaa mesanĩ. Kũneenany'a kwingĩ kwa vaa mesanĩ. Na wĩthĩa tũyĩkũmesya makomishona asu, nĩ lasima ikundi syĩ kĩvathũkany'o siwakilishwe vau. Okay. Yu kwoou ikundi isu iwakilishĩtwe, nũndũ nasyo kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ ũkasyĩthĩa syĩ kuranĩ na syĩsakũa. Kĩla ikundi kĩkethaa kĩikũnĩa commissioner wakyo kĩimwĩa atĩĩ, we commissioner, make sure nithyĩ tekata. Nithyĩ tasinda. Okay. Na yu twasya make sure nithyĩ tasinda. Ũkethĩa nĩve ũmantha formula ya kũsindĩthya mũndũ ũkwata ũtasindĩte. Ĩĩ. Na yu twaendee yu, ĩ commissioner, I mean, ĩ commission wĩvika vandũ wĩthĩe nĩtwaĩle kumya ndeto ĩmwe. Yes. Kwĩ commission. Independent. Yĩtawa independent. Asante. Na ĩndĩ nenda mwamba ũkwatĩĩa vau. Na no ngwenda Maanzo awete ngewa ĩsu ya ũndũ makomishoni asu ũndũ mafomatiwe. Ĩĩ, ũndũ malikilwe vau. Aya, Maanzo, nĩkwatya ndũlwa, nenda twamba ũsya mũsyaĩĩsya nake nũndũ twaneenwa mũno vakuvĩ saa yĩima na twĩ na asisya nake asya ata nũndũ mwene nthĩ kana mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩkwĩaa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa twĩthaa vaa nũndũ waku. Na yu nĩenda kũsisya yu maũtũmani menyu, na nĩenda kũambĩa na Facebook. Facebook nakwa nĩ Mũtongoi TV, page yitũ ya Facebook Mũtongoi TV, enda ũ like na wĩ follow page yitũ, na nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo ya Facebook, Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vikĩa na kũni follow na wĩ like page, nĩkenda tũneenanie. Page ĩngĩ nĩ Mũtongoi FM, like page, na ĩndĩ ũivikĩa na kũtũatĩĩa nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official, Mũtongoi TV, Stock FM Official, na wĩ subscribe kwa ndaĩa. Na yu nthĩnĩ wa namba sya simũ nĩngwona wĩkĩwe vaa kĩonĩ nesa. Kwoou namba sya simũ syĩ vaa kĩonĩ, na twĩsisya nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kana mbie Facebook ya Mũtongoi TV, na nakwĩa twĩ live. Wavika vo kwa ndaĩa, share, share ũneenani ũsu, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook ya Mũtongoi TV. Nĩenda kwambĩĩa na mũndũ wĩtawa Stephen Wanjohi, embĩa atĩĩ, Cherera 4 should go home. We need patriotic commissioners who have integrity and can't overturn the will of the people. Ũsu etawa Stephen Wanjohi. Nake Vincent Kĩthome akasya atĩĩ, Cherera 4 proved to be egocentric for their partisans. They defied the meaning of a commission. Ũsu nĩ Vincent Kĩthome. Nake mũndũ ũkwĩtwa Steve Ngene, kaũndũ kau ketũvundĩsya ndũkasyĩme na ngitĩ syene. Cherera ĩvinda yoo ya mĩtĩ kũtiũũka nĩ ĩviku, ona maandamana ũtukũ na mũthenya. Aha, si Steve Ngene. Feika Kitui easya, ũvaa mũlango kubwa, tũsongete ĩmwe bwana Eras, asanti. Pato Pati easya, Maanzo ambia Ngunga hatujui alienda kwa UDA kufanya nini huko kama amekuwa bendera. Aya, Josephat Ndaka, ngelesye Maanzo mũno na nĩnĩsĩ kĩla watwathie no tũvikĩĩa kwĩanĩsya. Josephat Ndash, ndyĩsĩ Maanzo amwathie kyaũ. Christopher Moli easya, yĩanĩ kalambya pamoja, kethya Raila, eh? Oh, kethĩa Raila. Keka Raila. Kethĩwa, kethĩa. Andĩkĩte, kethĩa Raila atw'ĩkie mũsumbĩ, four commissioners methĩa maitinda State House. Angĩ me kwa tribunal. Now it's vice versa. Nĩsĩ Kenya yĩene. Ũsu asya Kenya yĩene. Okay. Woni wake. Tũke patũpatie nasoma ũtũmani waku, mbĩtĩkĩla nĩsome ũtũmani wa mũndũ ũngĩ. Tũke kwa mũndũ ũkũmbĩa atĩ, Adrian, ũtũmani wa Adrian Ngotho embĩa, ask Maanzo for how long are they going to keep us in opposition? Ehe, Maanzo ĩkũlw'a mwĩkali Akamba opposition mpaka ĩndĩĩ. Maanzo nĩwakyene tene, lakini malea kũmwĩthukĩĩsya. Pius Ramirez. Ũsu asya Maanzo nĩmakyonie me na Mutula na kĩo, ĩndĩ maĩ maithukĩĩw'a. Ĩkũmbĩ ya siasa kwakanĩte mwaki, Erastus tavya Maanzo atwaithye ngũnga mbola, amũsembethetye mũno. John Mulandi. Nĩ kĩsiasa, ti kĩsiasa. Nĩ kĩsiasa. Kĩsiasa. Manu Emmanuel. Ngũnga mbaeka. Aya, twende na motũmanie. Manu Emmanuel yasya, Maanzo e sawa vyũ. Tavya Ngũnga ekane na woo. Nũndũ nĩ wa woo ũsu atwae kotini. Ndĩsĩ Ngũnga na woo. Ndĩsĩ Ngũnga na woo mo. Aya, Cherera four are Baba's commissioners, so he must defend them. Francis Namu. Erastus ambia Ngunga, date 7 tutakuwa Kamukunji, lazima maandamano ikue ndio tukosoe Ruto. Pato pati. MC Jose anasema Raila should spare Kenyans time. Kenya is past demos. We have an economy to fix, not those demos. The four commissioners have been set by the said Raila. Aha. Nenda ũsoma maũtũmanio manini nĩ kenda nĩthi YouTube. YouTube ĩno ũkĩte mbeteeleni mwĩkasembe, mashabiki ma YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Erastus ambia Ngunga hapo ndipo. My MCA vaavota Joshua Musau. Gertrude Maingire asya, Erastus salimia Maanzo, waambie sisi huku Qatar ni wa Ruto, huyu kwa side ya Qatar. Gertrude Maingi, etha athũkũmĩlaa ngalĩko sya Qatar. Asina labda tũkwata sya online. Baba baby ya kilo tu. Etha asina labda tũkwata sya online. Twĩ mashabiki aingĩ mũno ma Qatar, Saudi Arabia, nĩ aingĩ mũno kũya Morocco, nĩ aingĩ. Tweteele wa katatũ ũvike tũthi maandamano. Ruto na serikali yake nĩmaetie ngũĩ vaa Kenya, Hustler Fund nĩ kũkonia Kenya. No tũneenea ngewa ya Hustler Fund. Aya, kanĩthi YouTube. YouTube ĩnavika, mashabiki ma YouTube. Nĩsĩ mwĩkũlalya kwani Erastus no kũsoma ngalĩko ya kwitũ. Aya, andũ ma simũ nĩnũkĩte kwenyu, tafadhali. So, andũ ma simũ, ambĩĩ kwĩkĩa credit, na kũthi vaasa na TV. Simon Mwania, eka twambĩĩe na Simon Mwania. Siasa za Kenya inakuanga hii ikiisha ingine inaanza. Tayari siasa za 2027 ni kama zimeshika moto. Simon Makau, ũsu ĩ Simon Mwania, nake Simon Makau akasya, happy to see FM and my senator today. FM nĩthĩie tumĩte ward ĩmwe, Kalawa, thank you so much, mwĩthukĩĩsye, nĩmwĩthukĩĩsye nĩ kũũ Ghana. So nũla mũnaa waku wa Ghana, eh? Okay. Simon Makau, Ghana. Shendra Kamosau nake asya, Raila nĩwaleilwe nĩ Ngai ndesa ũsumbĩka kũũ nthĩ, kava akambĩĩa kũmantha ũsumbĩ waitũ. Isu nĩ ndeto syake Mheshimiwa Johnson Muthama Nduya aneena ũmũnthĩ ngalĩko sya Water. Kyathĩnĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ Ngunga. Mheshimiwa Muthama asya, Raila we nĩwaleilwe kũũ nthĩ, kĩla kĩvo aĩle ũtangĩĩwa akamantha ũsumbĩ waitũ. Aya, Sarah Kilonzo, nĩ nthĩnĩ ĩkũmbĩnĩ Erastus, kethĩa atongoi asu monthe nĩmaketheka, na wĩngethesya Mose, your brother. Kimanzi, Mister Ngunga, you are making my night. Na akatheka mũno. Hello, bro Eras, nĩ mwene nesa kuma vaa stage mpya Pipeline, Nairobi, Kenya, tinia atongoi asu mũno, na ũinenga seneta wakwa Maanzo ingĩ itano syake syĩ mwanya, nĩmũtambũĩte sana. Ndevuya, ũsu etwa Augustine Kavivya, ũsu nĩ shambiki mũnene wa ĩkũmbĩ ya siasa. I thought IEBC ni tume huru, Sarah Kilonzo, lakini wasya aĩ ĩsu ya independent. Nĩ vaĩ ũndũ elekwa. Cherera 4 wote nyumbani, hiyo ni Azimio project. Alex Musango. Aya, if Raila will say Kalonzo tosha, Kalonzo will lose because it will be Raila ruling chini ya maji. Nation Mwove. Cherera 4 walikuwa na haki yao ya kusema chenye walifikiria ni kweli. Serikali iwache kuwasumbua. Sarah Kilonzo, ũsio na serikali ĩkwa mathĩny'a. Erastus mwa, Ai, ati nĩmũetee kũmbĩ kĩwanzanĩ. Wĩasya ata? Nĩnakwatya. Nĩngwĩkũ. Ndũtue studio twae kĩwanzanĩ. Demos lazima. Tusipoandamana, Ruto atajuaje bado jeshi iko? Lazima tuwakosoe through demos. Ambia hawa watu wa maandamano watoto wao wakuwe ndani. Ni Lincoln Musyoka. Aya, maũtũmani meana ata? Nĩsoma one, two, three, four, five. Maũtũmani atano ma YouTube nĩ kenda nose simũ. Captain No Mbithi. Tavya Ngunga anenge party leader wake ndaĩa na ayũmĩĩsye, na ayũmĩĩsye. Party leader, party leader wakati Ruto. Raila Odinga. Wewe ni Raila Odinga. Paul Mutinda, Ngunga. Okio numia mavoko wanengie ndaĩa we. Aya, Ngunga vave na ũtũmani waku ĩva. Tutete. Eka ngũsomie tu nũndũ ĩ ndeto nĩtũmĩkaa mũno kũũ mũtaanĩ. Ngunga nĩ watermelon. Tavya Maanzo, maikasye Akamba mekale na Raila Wednesday Kamukunji tuko tayari. Maanzo tavya Ngunga nesa vyũ. Michael Mutulili. Na ĩndĩ Mark Cyber, campaign loading. Japheth Mutua, senator wakwa Maanzo Ketheka, nataka tuanze operation kutoka opposition. Ũsu wetwa Japheth Mutua. Ĩndĩ mũtongo yĩthukĩwa Makueni, vu kwa Maanzo Mutua. Na mũthya, na mũthya, the mathematics guru yasya, let opposition keep government in check. Wĩthukĩĩw'a Ũkamba w'onthe, kĩla vandũ. Na ĩndĩ nenda kwosa simũ yĩka wĩthukĩĩsye simũ nasyo syuma ngalĩko yĩva. Tona simũ itona kuma kwa Athi River kwenyu. Mũndũ wĩ Ngunga. Lois, na nokavikĩa na kũnengelya simũ? Kanenga simũ sya nũndũ itano. Syĩtha, hello, Mũtongoi. Yes, Mũtongoi TV. Nĩneena nao. Hello? Ĩĩ, nĩneena nao. Hello, Mũtongoi TV. Nĩngũkwĩw'a. Hello? Hello? Yes, nĩngũkwĩw'a, neena. Neena. Woka nesa na wananga. Aya, twose ũngĩ, twose ũngĩ, Lois. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Nĩneena nao. Ĩĩ, mũtindĩle ata Atongoi? Nesa tyo iwe. Nesa, ngũmwĩw'a. Hello? Endeea. Ya. Mbona mũka nesa na mũisemba? Aya, tũsisye ũngĩ, tũsisye ũngĩ. Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello? Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ nenyu, ĩndĩ mwakwati ata andũ ma simũ? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Hello? Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali. Tũjaribu ũngĩ wa mũthya. Lois. Hello, Mũtongoi. Hello? Ai, andũ ma simũ. Yes, nĩneena nao. O, akwete kwĩthukĩĩsya, eh? Nenyu mwĩake kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Hello? Hello? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Hello, Mũtongoi TV. Yes. Hello. Hello? Lois, tila simũ ĩsu. Nete na. Aya, tila, tila, ambae kana andũ ma simũ, andũ ma simũ. Amba, ona ndũkambe osa simũ ĩngĩ. Amba ũngamĩlya vu nũndũ onthe menda kwĩthukĩĩsya twanange masaa. Masaa nĩ manini. Mapema ndio best. Wakũna simũ kwa ndaĩa neena, wete ĩsyĩtwa yaku, umĩte va, woni kana ĩkũlyo, nĩ kenda wĩsĩthĩa twasonga na mbee. Kwoou, andũ ma simũ nĩngũka kwenyu ĩngĩ mwa style up kwa oyu, nĩmwambondekea nũndũ mwakũna syĩndũ. Na nĩenda tũendee na kĩlungu, Bwana Ngunga, nĩkwete twĩsyokaa naku. Ninyo. Twĩ tũnaminie ngalĩko ĩno. Na nĩ ndwĩ ũnasũngĩa ĩkũlyo ya interest ya Mheshimiwa Raila Odinga nthĩnĩ wa Cherera 4. Na ĩndĩ twĩ vu, ngewa ya maandamano. Maandamano, nĩwethukĩĩsya President Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aasya nĩ sawa, matwaĩsye maandamano. Lakini we nũkũlilye Kithure Kindiki, ũla nĩ minister wa ũsesei wa nthĩnĩ na mũuo, amũkũlya atavye Azimio mamũnenge schedule ya maandamano moo, nĩ kenda manengwe security, mekanange mali ya mwene nthĩ. Maandamano nĩ wa katatũ ũya ũkĩte matukũ mũonza kwĩanana na Raila Odinga. Ũmũnthĩ Utawala nĩwaneena asya maandamano bado me ovo. Utawala e kampeni ya mũteti fulani wa kyama kya ODM, ward fulani ngalĩko sya Utawala. Ngunga, maandamano nĩmo nũsũngĩo wa mathĩna ta aya tũkwona maumĩlĩte. No nginya kwĩthĩe na maandamano nĩ kenda kĩndũ kĩna kana mũndũ mũna avikie na kwĩthukĩĩw'a. Na analyst wenzangu nĩ kana Raila ĩ, aw'aa kaki. Atanĩaa naĩnĩ. Ũmũnthĩ mathĩna ala me Kenya ti ma mũtongoi wa kĩwango kya Raila kwĩtya maandamano. Ai protect kyaũ, Cherera 4 kana Cherera 3? Ũmwe na resign iye. Matupiko kana tuma maketha ma resignĩte onthe. Kwĩketha reason ya maandamano. Raila no wĩkala nthĩ. Na nakwĩa vaa, alea nakwĩa Raila nde maandamano amwĩtya, akete force, akete kwĩlikya serikalini. Nĩkenda kamanyĩthwa kyaũ, ka handshake kangĩ na kaikethĩwa katika serikali ya Ruto. Ũmũnthĩ Kenya vala tũvikĩte. Nĩnĩnenie vaa nasya Mũkamba ti mũndũ wa tear gas. Maluya ti mũndũ wa tear gas. Ekũyũ maketwa protect business yoo na Meru na Embu. Na andũ ala angĩ methĩwa mũndũ wa tear gas. Ya maandamano aketyo. Na kwĩasya waveke na weta na ethukĩĩsya na asyaĩĩsya mũindekea. Andũ ala maende maandamano, vai mũndũ ende maandamano, maende mantha ka kĩndũ kya ũya. Na ethe Raila aketwa mantha political relevance. Kĩndũ kya ũya ko kwĩ lĩu ngunga. Aye, kana ko kwĩ mbesa. Handout. Na ethe Raila aketwa mantha political relevance, ndakatata ũtũmĩa Akenya, na especially the youth, ala mate na ũndũ waĩka, kwĩkya kyaũ, maandamano. Na nye ndikwenda kwasya kĩndũ kĩla andũ makete kwasya kuma kwasya, syana sya Raila syĩala, sya Kalonzo syĩala, hizi tu youth. Hapana. Vai mũndũ twawa maandamano. No, wewe amwe vaa mayasya makathi maandamano. Ityakwete vai mũndũ twawa maandamano na ĩkanda. Tyo ũnengi. Kĩla mũndũ alikaa mũvukonĩ, angĩ makeva matatũ, angĩ makosa Uber, kĩla mũndũ aketwa. Lakini kĩla naĩle ĩkala vaa nasya vava nĩ kana Akenya. Suola, Raila ethĩĩtwe maandamano wa katatũ. Na itũ andũ ala twĩ serikali na twĩsĩ twendea nthĩ ũseo. Na tũmĩendea maendeeo na prosperity. Nĩkenda twĩthĩe na ample time ya create employment. Na ũkirĩtyo kyo na twĩka na ma GMO, twĩenda ũthi kanisa andũ kavoya. Serikali nĩ ya Bible, nĩ ya manabii, na manabii maĩsa kũthi maandamano. Lakini nũndũ wĩsĩ Raila ndaendaa makanisanĩ na ndataithĩaa na ndaumasya nthembo, ndekaa ata? We nĩwakwĩtya lelũ andũ maketye nda. Ũmũnthĩ nĩ vandũ twĩ na mũthama waweta kĩndũ, na nona ngĩ reflect mũno. No nakũlya kĩo kĩtumi kya kwĩtha Raila atesa kwĩtĩkĩlĩka kũũ nthĩ. Na woona Bible yaasya kĩla kyalewa kũũ nthĩ ona ĩtunĩ kĩiketĩkĩlĩka. Nĩ kwĩthwa kana kĩla ĩvinda etawa maandamano. Na maandamano, vai maandamano maĩlwa ĩla vakaema ũkw'a mũndũ. Vai maandamano vekana twathikaa vaa mona kana kakũnĩtwe nĩ bullet ya ka myaka 7. Kana ka myaka 7 kaĩsĩ Raila kaĩsĩ Ruto kaĩsĩ mũndũ. Akakw'a. Okay. Ndio kĩndũ kĩĩ kya kwĩta maandamano, twambaa ĩtha twambĩte twĩka stock tũkasya ĩ, mo maandamano aa effect yamo ĩthaa ĩ kyaũ? Cherera 4 kana Cherera 3 nĩ worth? Na ũkũlya andũ asu me atatũ nĩ worth? I know it's a process. Okay. It is an institution. Kĩla ngwasya, Raila nde maandamano kwĩtya. Akete mantha political relevance. Aketwa pause mkate nusu. Aketwa pause repeat, na pause ana Uhuru Kenyatta. Aketwa force handshake, lakini ndemyona. Ũyasya political relevance, eh? Mũyo mũndũ naisye clip kyu nakyo pa. Ruto amwĩa, it is your constitutional right to picket. Kyo ũnenge, kuile luna kwasya twenda kĩ na kĩ, it's your, katika constitution you are allowed. Na Ruto amwĩa, tutapia tunenge schedule upangĩte ata. Nĩkĩ, kwa mũthenya wenda masaa 5. Wenda mũthenya mũima. Wenda kyumwa, wenda mwai, ethwa ĩ mwaka. Mwaka, as you. Twambie wenda malame, ethwa wenda ũtwale rune mwaka. Ĩtu ũnenga security protect kyaũ against andũ aa mekũandamana, maikanange mali ene. Okay. I think that was the highlight of the whole statement. Kĩla naona juu nasya, eka Ruto ĩse siasa. We naku nũndũ wamanyie kũi kũandamana na mkyaũ na mavia. Yaani ũkima nduka syene mose iatũ, na kũkima nduka syene mkyaũ window, wamwĩtha iyo sya window shopping, mose ngũa. Na mũithi mindonĩ Chicken Inn mose ngũkũ syene. Na mũithi kĩla mose, kĩu twĩkwala. Aya, asante. Nambĩwa nesa. Kwoou tũnenge schedule. Vala wĩsĩla, masaa ala wĩsĩla, welika lelũ na itũ protect mali ya mwene. Aya, Mheshimiwa Manzo, ngewa ĩno ya maandamano. Nũkwĩw'a ene nthĩ amwe mayasya, nũseo, tũthi maandamano. Tũlũnge silikalĩ. Ngalĩko ya Azimio maĩtye nĩtũthi maandamano. Ateo ndinesa ĩw'a mheshimiwa party leader waku atasya kana nũkũthi maandamano. Ĩndĩ nateta kwĩthukĩĩsya mũno mũno ndongo imwe sya kyama kya ODM syaĩtye maandamano no nginya. Ve vata wa maandamano. Kavinda kaa ene nthĩ angĩ mayasya, mo nĩ avinyĩĩe, maisha me ĩũlũ, na mekwenda maũndũ amwe, angĩ mayasya, no twendaa maandamano. Vata wa maandamano ano nĩ wĩva? Tũya Hustlers Fund. Andũ maitũ ketha tũimanenga Hustlers Fund. Tũkĩte Hustlers Fund. Ndyĩsĩ Ngunga anatũkie ndĩ, lakini siasa nĩsyendaa kwĩthwa wĩna mũsimamo, na ve kĩndũ kĩmwe neew'aa nena ngwenda ũsũngĩe tũtanoka vau. Wĩawa ndũkasilĩle, na kenda naku ndũkasilĩlwe. Na kũũ ĩũlũ wa nthĩ, Biblia yaĩtye kana, na nĩsĩ FM vau nũnũũvavanũa. Kũkatw'ĩka kũi mũndũ ũte naĩ, basi Ngai nĩ mũkengani. Na finally, nĩneew'a masya menda ũkũmũ Raila mũno. Lakini ũmanye andũ ala makathi ĩtunĩ na ala makethwa ĩsyĩtwa yoo yĩ ĩvukunĩ ya thayũ. Na vewa mũndũ onethwa nũ, onethwa nĩ Ruto, onethwa nĩ Manzo, ethwa ĩsyĩtwa yake ĩkethwa ĩvukunĩ ya thayũ, ndakona ũsumbĩ wa tene na tene. Kwoou, na ala makona ũsumbĩ wa tene na tene no ala mekaa kwenda kwa Asa. Yes. Angĩ maendie masya nĩtwaendie makanisanĩ, twasanga, to twangũka meũsanga. Ũmũnthĩ twavosya andũ, twakũna syama na ĩsyĩtwa yaku Yesũ Klĩsto. Na imeanda mesĩ na masya matavanasya Yesũ Klĩsto. Nĩkĩ? Nũndũ ethwa ndwĩ na wendo ngoonĩ yaku, na ethwa ndwĩkaa kwenda kwa Asa, kũla nĩ kwenda mũndũ ũngĩ ũndũ wĩyendete, kĩu nĩkyo kĩ vata. Ũvoo wa kũandamana wĩ katika katiba. Na nĩweew'a President Ruto ayasya, "Sawa sawa, tũina thĩna wa maandamano." Nake Moi nĩwaleaa maandamano. Kũu twĩka kaũ. Na andũ menda kũandamana, na no makathi Kamũkũnjĩ makũne mũkutano, maneene kĩla meũneena, na maiendeea na maisha moo. Na pengine ona mailea ũkita malĩ ya mũndũ, nũndũ nĩ haki yoo ya kũweta. Andũ aa mekwĩtwa makomishona aa nĩ aandĩke. Na tenange, ve kĩndũ kyetawa IPPG, Interparliamentary, ũkethĩa yaani political parties ila syĩ katika parliament. Kĩla ĩmwe yĩwa ĩtei commissioner ũmwe. Syama italwa na kĩla kyama kĩtĩwa, tũnengei commissioner ũmwe. Na kĩu nĩkyatetheeisye mũno ĩvinda ĩla, ĩvinda ĩmwe, commission syake, commission ya ũkũnĩthya kula ĩtĩseũvw'a. Kwoou, o maandamano aa no meũtuma andũ mekala nthĩ. Na ũseo ũla wĩvo yu, vai mũndũ, Mheshimiwa Ruto ndena vinya wa ũvĩndũa katiba kwĩsĩla parliament. Nũndũ ndakwata namba ĩla two thirds. Ate avunzisye opposition vyũ kana akakwatana na Raila Odinga. Na yu o kũu Bwana Ngunga ũsembie. Ũ Raila no akũatĩĩe ũguo. Na lakini siasa nĩsyendaa, we ũũngamĩte kyaũ? Mũsimamo waku nĩ mwaũ? Wa vata nĩ mwaũ? Nũndũ serikali nĩnaseũviw'e. No mpaka vaketha na ũvinzani mwĩanĩu. No tene andũ melewa maikũna ũvinzani ũla waĩlĩte nĩkĩ? No mpaka tũkalũlikany'a Ruto kana ve kĩwanza kĩ Wote kĩtaamina kwakwa, kana lelũ wa Kĩemalĩ nĩwaĩlĩte, kana Konza City nĩyaĩlĩte ũnengwa mbesa. Thwake. Kana Thwake Dam nĩyaĩlĩte ũminĩĩwa. Ti maenda masyoke ĩngĩ Chimorele matwae mbesa ku na iyaa ĩngĩ. Kwoou onake ena makũlyo maingĩ ma kũsũngĩa. Na no mpaka tũkamũtavya Sanzu tũtaũmũkĩa, ona nĩwe mũsumbĩ. Nũndũ siasa ino indũ inailye sinathengeanĩe mũno, ũkethĩa no mpaka nthĩ ĩkethwa yaanĩkanĩte kũndũ kĩlĩ kĩ mesilya ma kĩsiasa. Lakini no mpaka serikali ĩla yĩvo ĩkathũkũma ene nthĩ. Onthe. Kĩla kĩ vata. Yu